after Seoul was built and we had different cities 韓国がある everywhere. 程度落ち着いて他の We have an 町を広 SVP げた now. 時 Back then に he was RVP. 当 His 時 name は was Mr. RVP です Park. けどパクさんがいま And I was す talking to で him 彼と話して because he て lived in a city called Ulsan. ウルサンっていう町に住んでたんです And you know, I told him, I said, で you 彼に言った know, んです an hour, 30 minutes from Ulsan is Busan, which is the second largest city in Korea. ウルサンから30分行った時に5韓 million 国で people live 2つ目の大きい町プ I サン told があり Mr. ま Park, すでパクさんに言いました Mr. Park, Busan, プサンは we don't even have a TC. まだ TC 一人いないんですよって It's like it's embarrassing. もう恥 We ずか got しいよ other って small cities of 100,000 people, we got ちっ TC. ちゃい And 町 we た don't ち even が have a TC い TC る in のに Busan. プサンに一人も TC いないよ If you're interested in もし building あなた Busan, がプサン I'm を拡 interested 張 in したいんだ building ったら Busan. 僕は拡張したいで Second す largest population in 2つ目に Korea. でかい町 I will make a commitment to come here every month for the next 6 months, ここ半 and 年 I'll 間来 build て it with you. あなたと一緒に拡張したいで If す you want to do it with me, あな the たが next 6私と一緒 months にや we'll りたか turn ったら Busan into the ここから second largest city in Korea for Busan を ACN. ACN の2つ目にでかい町にしたいです We went で行って from 9 a.m. 朝9時か to ら 5 p.m. 夜5時ま We had で these activities. もうこのアクティビティ Which を I'm ず gonna っとや talk って about tomorrow. 明日話す We ことを did やります activities to それはアクティ recruit ビティ and を build a リクルート team. して We チー did ム our を very 構築 first して event that night, which その was 日の less 夜 than 100最初 people. のイベン But ト I は promised 100 them, 人いなかったで 6 す months we'll have 1,000 people 半 meeting 年 just for 以 Busan. 内に1000人以上のミーティングになるって約束しました Exactly 6 months later, ちょうど we 半 didn't have 年後 1,000, but we had a little over 1000はいなかったんだけど 900 people at the 900人以上 Busan いたんで event. すプーサンイベントで Everywhere we go, 私たちが行 it's く a ところ行くところ formula. もうこ We れ know はフォ what ーミ to ュラ do. です 証 And 明 this is され how て we るん build で a す team. 何をしたらいいのか分かってるんですこのようにチーム構築できます And that's what I'm going to share で with それ you. を皆さんと分かち合います Only one time. 1回だけ So you gotta pay だから attention. 絶対気を張って集中していただきたいです I worked in America almost 6 years, 僕はアメリカで6年近 7 く years, 7 years. 7年僕は作業しまし and た I've only done workshop こう training い like うワーク this ショップトレ only ーニング twice. を2回しかやってません We've been opening Korea a little もう over 韓 6 years. 国もう6年以上オープンしてます In Korea, I've 韓 only 国で done も workshop like this このワークショップ twice. 2回しかやってません And we're doing one in そして Japan 今日本 starting で mainly tomorrow. 明日から始まります Probably not going to happen おそらく again for a long time. 次いつやるかはだいぶ先になるかと思います So I want you to だから really pay attention. 本当に気を張っていただきたいです I want you to focus. ピント合わせて Tomorrow morning before you come, 明日 drink の like 朝 3 goes. もう来る前に5を3つぐらい飲んどいて And if you're Koreans, そ you して know 韓 3国 goes 人だった good. らもう3つの5はとっても美味しいっていうの分かってますよね You know what I'm saying? 3 go what? なんかよくわかんないこと言っております Not enough Korean people to understand my inside joke. 3 go. なんかなんか韓国語のダジャレらしいです、はい、なんか、Sorry. すみません。3 goes straight. Come ready tomorrow. 明日来るんだったら準備万点で来てください Come ready tomorrow. 明日は準備万点で参加してくだ Come さい seriously も ready う真 tomorrow. 剣で来てください Is that okay? よろしいですか Well, we got 12 minutes, so I'm going to 12 分 start a あり little ま bit す right now. じゃあちょっとだけ始めたい Okay, と思いま we're going to す start right now. Now, let's talk a little bit about a pipe, okay? I'd Yeah. like to パイプの use 話 a をし pipe. ます You know, a pipe does パイ something プは great. とっても素晴らしい When 仕 you 事をし put てくれま water す here こ or こに gas 水 here or と whatever か it ガ is, スとか it 入れ is ると designed for you to take whatever goes in こっち here 側にある to も get の to が here. こっちに Okay? 出してくれるんです And here's our goal when we で私 recruit たちの and 目 build a 標 team. は I'm リクル talking ートした about 時に recruiting, チーム which is 構 going 築 to be の our 話 first です topic tomorrow, これ but は I'm 明 just 日 going to の get 最初の started ト on ピック 10 で minutes す before we で continue 10 tomorrow. 分だけ始めたいと思います Okay? Now, right now, we're talking to someone that doesn't know anything about ACN ACN のことを何も知らない人に話をして to ま go す through the pipe ま of ず the そのパイプ process をプロセスを to see 通過する if んで that す person will be a positive IBO. IBO になるかどうか That's what recruiting これが process リク is. ルーティングのプロセスで And す in that recruiting で process, このプロセスの中で it starts with invite, まず誘うとこから inviting 始まり them ます to a meeting. ミーティングに誘います After that, we その次 present. はプレゼンテーションをします After we present で PBR or プレゼン BOM, PBR か BOM を we やったら close. そこでクロージングをします Simply means we help them make a 彼 decision. らが決断をするお手伝いをする After というだけの that, we 話で do すけ what's ど called その launch, 後は which we'll talk ロ a ー little ンチって bit い about うそ tomorrow. の話もします明日 Okay? Launch means we help them get closed まず and we help them や to る決意 start を their したらビ business ジネス properly. を正しくスタートす And る at 過 the 程 launch, です we で promote ランチの them 時 to に go to the training. まず次のトレーニングに誘うんです
and they go to で training トレーニングに行 and っ they て take そして action, ここで行動をとって that's how you get a business その partner. ようにしてビジネスパートナーが生まれるんです Okay? いいですか Now, here's a number one mistake a lot of people で make たく in さんの人た recruiting. ちがリクルーティングでやる間違いがあり Their ます number one mistake in 一つ目の recruiting リクルーティングの間違いは is that their pipe 彼ら ends のパ right イプ here. がここで止まってしまうんです They think that if they invite 紹介 and して present, プレゼンテー they ション close して and sign them up for サイ online ンアップしたら store, オンラインストア they できた think ら recruiting is も done. うリクルーティングは終わってると勘違いしてるんです And because of で that, そのた they めに recruit リクルートして and nothing happens after that. その後何にも起きないんです It's okay, a lot of you been with us for a few weeks or a few months, and I'm not talking to somebody that don't know anything about ACN. I'm talking to people that used to go RVP in the next 3-4 months. I'm sure you have a little bit of experience before you came here, right? ね RVP になる決意をしてきてるん It's で okay, 皆 we're さん all 経験あり friends ますよ here. ね We're all one も team うみんな here. ワンチームだよ Okay, ね we're all players も here. うここみんなプレイヤーですよね Okay? So be honest with me. How many of you had that happen where you recruited somebody, you 皆さんが誰かリ invite, クルートし present, て sign them up, 紹 and 介 nothing し happened てプ after. レゼンテーションしてクロージングしてその後何にも起きなかったっていう経験のある人 And I'm telling you, starting で tomorrow, you 明日 can't か afford ら to do that. もう絶対それはやらないでくださ And い it's not because you did anything それ wrong. は何か It's 間違った simply ことをやっ because たん you're ではな piped く in it too early. あなたのパイプが早く終わりすぎただ It's け not that です you did anything wrong. It's not. It's just that you didn't do the next part. も That's う all. 次のパーツをやらなかっただけの話です Up to here, you did で fine. ここまでは上手だったんです Your pipe is just too もうパイプ short. が短かったん And で the す reason I call it a pipe で is パイプ if you have a hole right ここ here, に穴が開いてる doesn't と matter how much it ど goes んな in, にたくさ everything will ん come out. 水を入れても全部こぼれてしまいま And す today and tomorrow, we're gonna fix that hole 明日はその穴を直します so you could continue to go. そしたらもっともっと先に進めるように Fair or not fair? それって平等ですかはい Right? はい Okay. So now it starts with the invite. じゃあまず誘うとこから始まります Now I got 9.5 minutes 9 分 left. 半残ってます So let's talk a little bit about inviting. じゃあ誘いについてちょっと話しま Now す inviting will continue tomorrow. まあこの会話は There's a couple 明日続き things you ま want す to けどま understand ず if こ you こで want 理 to 解して really, もら really う master 本当に inviting, 誘 not い just と for you, あな but ただけ also のた for め your に team. あなたのチームのために誘い方を上手になる必要があります We have to accept the fact that まず number one, 一つ目に there's only 4 scenarios that could possibly happen あり得るシナリオは4つしかなりません between you あ and なたと everybody you know 全 when you て start 知ってる人 ACN. たち ACN を始めるときに4つのシナリオしかありえません Okay, scenario ま 1, ず1つ目のシナリオ you introduced ACN to them まず彼らに And they ACN を do it. 紹介すると彼らがサイ And ン they アッ do プ it し for a まし long た time. そして長期 They で succeed. 一緒に成功します Scenario number 2, 2つ目 you introduce 彼らを ACN, ACN に紹介し they て do it, で彼らをやるん and だけ they ど quit later. 後からやめちゃうんです Number 3 is 三つ目 you introduce ACN, ACN を紹介 and し they て don't do it. で彼らはやらないんです And number 4で四つ目 is you don't introduce あなた ACN. は ACN を紹介しなかった How many of you could agree with me? Everybody you know, there's 皆さん知って only る one of 全て these 4 scenarios they're gonna fall も into. うこの4つのうちのどれかに当てはまるっていうことは分かりますね Only one of those 4. もう4つのうちの1つに当てはまるんです Following me? いいですかついてきてますか Now, let's see which one's okay and which one's not じ okay. ゃあ大丈夫なものとどれが大丈夫じゃないかを Before I 分析 say しま that, す let me ask you this. じゃあ How many of you could agree with me when you do じゃあ ACN, you ACN をやる or とき any of your に business あなた partners, とあなたのグループの誰 we でも shouldn't ruin any relationship with anybody just by doing ACN. ACN をやっていることによって人間関係を崩してはいけないと思う人 How many of you agree with that? それ賛成する人 We don't want to ruin friendship. もう友達関係を絶対崩したくないです We don't want to ruin our relationship with も our う僕たちの family. 家族と、ね、人 We 間 don't 関係 want を to 崩し lose たくないで face す from people we respect. もう尊敬している人たちから、ね、嫌われるようなことはしたくないんです How many of you guys agree with that? それ賛成できる人 Right? So let's look at these 4じゃあこ scenarios の and 4 see つの which シナリ one's オ okay, どれ which が大 one's 丈 not 夫で okay. どれが大丈夫じゃないかを That's scenario 1. じゃあ1つ目のシナリオ You introduce. 誰かを友達に They do 紹介します it. 彼らは And サ they インしま become す RVP and そして SVP with you. RVP、SVP 一緒になりました Is that good or bad? それはいいことですか悪いことですか So it's okay. OK です I'm sure the relationship's okay. まず人間関係大丈夫だと思います Now number 2, 2つ目 you introduce. 紹介します And they do it. で彼らはやるん They です quit later. 後からやめちゃったん Now, です let me tell you something. I've been doing this a long time. これは長年やって I ま have す people that used to work with me, 僕と一緒にやってた 6 months, 人 a year, 半年1 and they 年 quit, で and 途 now 中で they や do めちゃっ something て else. 今違う職種に就いた人たち Maybe い in ます real estate, もう不動産屋になったり open a レストラン restaurant, のオー or ナーになった a り job, or もうどっ whatever. かの仕事に就いたりなんでやろ
But they are still all my friends. でも彼らは僕の友達たちです。I have many friends that don't do ACN. ACN を今日やってないたくさん友 But 達 I いま can す。 tell you, honest to God, I だけど can tell 正直に you, 言えること anybody that worked with で me も僕 over と一緒 6  に months, 半年以上つるんだ人たちは they always tell me, even after they quit and do something や else, めて他のことに就いた they 後で say, も Danny, 何 I've learned a lot 僕 in は ACN. ACN でたくさん学びました。 And what I そ learned して there, そこ I で学 apply んだ it こと here. を今やってる仕事に当てはめてます。ありがとう。 I could honestly tell you, I've heard it from も thousands う of people. 何千人の人たちからこの話を聞いてます。 So, is that okay? で、それっていい関係だと No, 思 it いま would す be か？ better, yeah, if they don't quit, they go まあ as やめ people なければね、 does. 一 It 緒に would 休 be みに better. なった方が良かったけれど、 But だけど if they quit, やめたからっ but it て helped them to Demo- be in our environment and learn 僕 something, たち and の it 環 helped 境にい them, てプラスになってんだったら、 is that okay for で them? それって彼らにとっていいことですよね。 I think it's okay. We 僕 did はいい good と思いま things. す。本当にいいことをやったと Let 思い me ま ask す。 you something. How about you? Yeah, Let's just say most of ACN opportunity wasn't available starting tomorrow じ and ゃ we あ couldn't do 明日 ACN から starting tomorrow. ACN 明日からできなくなっちゃったとし The ます。 short time we spent together in ACN, この短 how い many 期 of 間 you ですけ could ど、一緒に honestly ACN say, やってた期 I've 間、 learned something もう in ACN ACN を通して学んだ that ことが helps me, that will 僕 help は me 人 in 間 my とし life て in a 自分の positive 人 way. How 生 many of に you プ could ラス honestly し say そうにな that? ったということを体験している人たち、 We all could. もうみんなそうです。 So the reality だから is, 現 if you 実は introduce, they 紹 do 介し it, てや and っ they て quit, 途中でやめても that's okay. OK なんです。 That's okay. OK です。 That's okay. It's OK。 That's okay. 大丈夫です。 That's okay. It's OK。大丈夫です。問題ないです。大丈夫です。It's okay. 大丈夫ですね。この人間関係崩れてませんね。Number 3, 3つ目、 you introduce 紹介をして and they don't do 彼 it. らはサインアップしませんでした。 And that's okay. それも OK です。 As long as you あなたが protect the relationship. その人間関係を守りさえすれば大丈夫です。 Let me explain. 説明します。 When I first started, 僕が始めた called て my の friend 頃、 Tony, トニーっていう友達にいま Italian した。 friend Tony. イタリア人のト Tony ニー、 Epoluto. What a cool name. トニー・エプルートっていう人です。かっこいい名前ですね。I told him about で、 ACN. ACN の話をしたんで He didn't do す it. 彼やらなかったんです。 Next day, 翌日、 he told our mutual friend もう Justin, 共通したジャスティンっていう友達 said, に I think Danny's doing ちょっと something ダニー weird. 変なことをやり始めたみたいで、 Maybe you shouldn't talk to で、 him. 彼電話あったらちょっと下げた方がいいです Justin being my friend, he Justin は told 僕 me の友達だったから that Tony 言った told him I was doing トニーが something weird. ジャスティンに電話 Hey, かけた Tony ってことを said 教えて you're く doing れたの。 something weird. What are you doing? 何やってんのって。 So I found out. だから分かったわ Tony けで said す。 something bad about what I was 僕 doing. がやってることの悪口を Tony's ジャスティンに伝えたの。トニーは僕の友 I 達 called。僕はトニーに電話かけたの。 Said, Tony, what's でトニ going ー、 on? 何があったのって。 Bro, we ね friends. 俺ら友達じゃなかったのって Let me ask you something, Tony. で、トニーちょっと聞くけど、 You're a bartender. あなたはバーテン You ダー work やって at ますよね Caesar's あな Palace たはシーザー Hotel. ズパレスホテルで働いてるよね。 I don't work there, do I? 僕はそこに働いてないよね。 But if somebody asks だけど me 誰が what is the 僕に coolest bar to go to in Las ラス Vegas, ベ you ガ know what I will スで say? 行って楽しいバーはどこだって聞 I か will れ say たら go 何 to て the 言うと思 bar う at Caesar's Palace シーザーズパレ Hotel. スホテルのバー And に when 行った you 方 do, で行った時 my friend に Tony works there. 僕 You の should 友 go 達 see トニー Tony. がい He'll るか take ら good ト care ニ of ー you. を名付けて出してごらんって。 Do you know why I will say で that? なぜそれを言うかと思う Because you're my あなた friend. は僕の友達だから。そうだ And よ if ね。 anybody asks me anything だから about your あ bar, なたのバー I'll について say, you 誰か know 聞かれ what? たら That's a cool そこは bar. My 最高 friend のバー Tony で works 僕 there. の If 友 you 達 ever ト go ニーがい there, るか go ら see そこに Tony. 行ったら He'll ト take ニ good ーっ care of you. てダニーの友達だって言っても You ら know っ what I will て say メールを見 that? てくれるよって次なんて言うと思 Because う you're my な friend. ぜかって言ったらあなたは僕の友達だから Now, い Tony, やトニー I know you're not going to do ACN. あなたは ACN やらないことは知ってる And I よ thought through yesterday. で昨日いろいろ考えたけど I think it's the right thing that you で don't そ do れは ACN. 正しい判断だったと思いますって It's あ not な for たはや you. らない方がいいあなたは向いてないと思う But aren't だ you け my ど friend? あなたは僕の友達じゃなかったの Now, as a friend, let me ask 友 you. 達としてちょっと尋ねるけど You shouldn't probably bring up ACN to anybody first, anyways. まあ But if 真 somebody っ先 does に ask ACN の you, 話を出す必要はないけれどでももし万が一誰かに聞かれ if たら somebody does ask も you し誰かに聞かれたら about ACN, ACN につ as a いて friend, can you 友 tell 達 them と the し truth? て本当のことを言ってくんない What's the truth? 本当は何なの I don't know much, あまり分かってない but my だ friend けど Danny 僕の友達ダニー is は working hard in 一生懸命 ACN, ACN をやってい and て he seems to be very で excited すご about く it. エキサイトしているっていうこれ事実ですよ Because ね that's true, それ Tony. は
トニー、本 You 当 don't know に much, ですよ。あなたは but your ほとん friend ど知らない Danny し、 is でも working 友達 hard ダニーが and 一 he's 生懸 excited 命 about で this. エキサイトしてる。 Can you just tell him もう that? それだけ言ってくれるって。 Tony said で yes. トニーはイエスって言ってくれまし It's た。 been 13 and a half years. もう今 13.5 年経ってます。 Even still today, if somebody asks him about ACN, 彼に ACN のことを My 聞い buddy たら Tony says, 僕のトニーは、友達トニーは I don't know much. あんまりわかんないけれど、 But my friend で Danny, も僕の友達ダニ he ーは works hard in that thing. もうそれで一生懸命や And I っ think て it's a good て、 thing. そしてそれはいいことだと思う。 That's it. もうそれだけで Do す。 you know why? なぜだと思います？ He's my friend. 僕の友達だから。 I have many friends 僕 that は don't do ACN. ACN をやらない友達いっぱいいます。 And that's でそれ okay. はいいんです。 That's 問 okay. 題ないんです。 Now, key is you have to protect that relationship そ when の somebody doesn't 人 do it. 間関係を守る必要があるんです。相手が Not just for you, やらなかった you ら want to teach あな your た team だけだ to け do じゃ the な same. く、あなたのチームにこれから入ってくる先の方たちに Because も how 教 many え of you る必要があ experienced ります。 something like that もう before? 皆さんそれを体験したことあるかと思い You ます。 told one friend, 一人の友達に言ったら、 but even before you told the other その friend, 次の友達に言う it's 前に、 unbelievable. も When う信 people じられない don't んで do す。 this, やらないと、 they're so good at telling so many people about it やらない人た that ち way ほ so どたく fast. さんの人たちに声をかけますよね。 When they do で、 it, 実際サインする it's と、 hard to get them to 誰 introduce にも one 紹介 person. してくれないんだよね。 When they don't do it, でもやらないと世界中の人たちに教えてくれるんだよね、全開で。 how many of you experienced something like that? You told one person, 一人 they に didn't 言 do って it, 彼らがやらなく and て、 they told the other もう friends 共 of 通の友達た yours ちに something not so もうあまり positive プ about ラスじゃ what ない you're ことを doing. 言っ Anybody た方、経 experienced 験 something した like ことある that? 人いる？ A lot of us experienced something もう like みんな that. 経験してますよ So ね。 now that you know だから starting today, 今日これを学んだから、 protect the 自 relationship. 分の友達関係を守ってください。 Protect the relationship. 守ってください。 They're not saying bad things because they want to purposely あなたを hurt you. 傷つけたくて言ってるんではないんで They're す。 just not thinking through. ただ考えてないだけなん They're です just talking. ただ That's all. 喋ってるだけなんです So if you say that, if they're だ your から friends, ちゃんと言って trust 友 me, 達だった you ら can save a lot of relationships. まずたくさんの人間関係を Is 救 that います important? Yes そ or れって no? 大事ですか Yes, that's とっても important. 大事なことです And number two, If about that's this, who cares if they don't do it で today? 彼らが今日やらな Because く they て could もどう maybe で do もいい it じゃ a な year い and 10 months later. もう1年10ヶ月後でもやればいいじゃん Because year and 10 months later, they could 1 do 年 it. と10ヶ月後でも My サインできるん friend です Tommy 僕の in 友達 Hawaii, トミー I が told ハ him ワイ my の first day, まず初日に言いました and he said he's not interested. He was busy. He was CEO of a company with his friend. 自分の He was 友達 making と good 一緒 money, に and he い said, い I'm お not 金を interested. 稼いでて大きな会社を運営 And してたん because で of すで that, そのために all I said was, 僕 that's は fine. いいよって But he said, okay, if something good happens, 何 I か give いい you こ an とがあった update. らその時にアップデートしてもいいかって言ったらいいよって And from there, this is what でそこ happened. からこうなったんです Every month or two, I just told him good 一 news. 月ごとに僕はいいニュースだけをトミ New ーに言い product 出し come たんです   もう out, 新しい商品出たよ promotion, 僕は event. 出世 I した said, よ bro, 次のイベントがあるよ we're done. It's 9:30. で9時半になっちゃった Alright, so tomorrow morning いや at 明日の朝 8 o'clock. 8時に We'll continue tomorrow morning. これを続けます I gave you my word. I'm going to keep my word. 僕は約束を守ります Okay. Now, thankfully, usually our staff is not here on Saturday まず or は Sunday that 土 early. 日こんな早くにスタッフは来ないんですけど Thankfully, a couple of our staff ありがたいこと volunteers. がスタッフが2人 They ボラン will ティアして be くれ there て tomorrow morning 明日の and 朝 don't come too early. あまり早く来ないで They will be there, I believe, starting 7:30 to 7 open 時 the door 半 for ぐ you らいに downstairs. 下を開けに来てくれます Okay? So I know some of you live far, だ but から make it here 遠 on くへ住ん time. でらっしゃる方いっぱいいるの知って But ますけ we'll ど start at 8 o'clock sharp. 明日の朝8時きっかり始めますそして9時半に終わります So thank you very much. ありがとうございます